C'est ma toute première vidéo sur YouTube. Je suis nouveau, hein. Du coup, bah voilà, pour ma première vidéo, j'aimerais faire... Là. J'aimerais montrer un tour de magie. Là, vous voyez, là, vous la voyez là, la carte, elle est tout cassée. Bah si je ferme, regardez ça. Là, je fais rien, elle est toujours là. Si je ferme et que je souffle, la carte, vous pouvez voir, elle est réparée. Bah voilà. Et bon, c'est tout. Allez, salut.